Değerli izleyenler, geziyoruz yine etkinliği, Elazığ günleri, Elazığ tanıtım günlerini geziyoruz ve evet, harikulade eserlerin yer aldığı, Elazığ'ımızın güzel eserlerinin yer aldığı bir standdayız. Evet, gerçekten bu eserlerden gözlerimizi alamıyoruz. Hakikaten harikulade eserler var standta. Bu eserleri tabii her birini sizlerle paylaşmak gerçekten mümkün değil. Bu etkinliği gezmenizi ben tavsiye ediyorum. Özellikle buraya gelebilecek olanlara, yakın olanlara buraya gelip gezmelerini tavsiye ediyorum. Evet, bu güzel eserleri buraya getiren, hazırlayan yetkili arkadaşlarımız burada. Elazığ Kovancılar Belediyesi Yazı İşleri Müdürü, belediyenin yetkilisi, değerli konuğumuz Cevat Karabulut'la birlikteyiz. Merhabalar efendim. Merhabalar. Evet, bu güzel eserleri hepsini Elazığ'dan getirdik değil mi? Elazığ Kovancılar Lisesi'nden. Evet. Belediye başkanı olarak standlara geldik. Evet. Bu yıl geleneksel el sanatlarımızla o konseptle fuara katıldık, fesaneye. Evet. Çok memnunuz, mutluyuz. İlgi alaka çok güzel standımıza. Değil mi? Bayağı kalabalık. Ben de gördüm Evet. Gerçekten. İnşallah bundan Oldukça sonraki kalabalık. yıllarda da aynı şekilde gelip katılırız. Buraları Evet. şenlendiririz bu şekilde. Peki, hoş geldiniz, sefa geldiniz diyoruz. Bu güzel eserleri kimler yapıyor? Kurslarınız mı var? Nasıl oluyor da bu eserler Belediyemizde geliyor? Evet efendim. Belediyemizde sosyal belediyecilik içerisinde yer alan bu programımız 3 yıldan bu yana devam etmektedir. SODES kapsamında bu sene yaptığımız bu geleneksel el sanatları işimize yaklaşık 35 tane risk grubundaki bayanlarla çalışmaya başladık. Onlara önce bu sanatı öğretmek için nitelikli hale getirdik. Sanatı öğrettikten sonra da bu ürünleri tam olarak İstanbul'dan ve diğer illerimizden, diğer illerimizden belediyemize intikal ettirdik. Oradaki atölyelerimizde işleyerek son şeklini verdik ve fuardayız. Evet. Ürünlerimize çok büyük ilgi var. Orada istihdam edilen, bu işleri yapan bayanların bir büyük çoğunluğu risk grubundaki bayanlar. Risk grubu derken? Risk grubu derken evi olmayan, kirada yaşayan, dar gelirli, kocası olmayan, bazen yetim kızlarımız var. 18 öğrenim dışı olan öğrencilerden veya evlenmiş, boşanmış, naçar kalmış bayanlardan seçtik öğrencilerimizi. Evet. Bunlara önce sanatı öğrettik. Ondan sonra yaptılar bu işi. Şimdi de kendi evlerinde yapıp satmaya başladılar. Pazar sıkıntımız yok. Bunlar kendi ev ekonomilerine katkı sağlıyor bu projeyle. Pazar sıkıntısı da yok dediniz Yok değil mi? efendim, evet. Satılabiliyor. Tabii ki. Yapılan Tabii ürünler ki. satılabiliyor. Tabii ki. Evet, değerli izleyenler, burada güzel minik bir hostesimiz var. Bu kardeşimizin ismini öğreniyoruz hemen. Beyza'nın Çakmak. Beyzanur Çakmak. Beyzanur, sen de standta görevlisin değil mi? Evet. Bunları satıyorsun, bu güzel eserleri satıyorsun sen de. Evet. Peki yapıyor musun sen bu eserleri? Ben yapıyorum. Sen de yapıyor musun? Hangisinden yapıyorsun mesela sen? Ben mesela Narları yaptı. evet narları yapıyorum. Hangisinden yapıyorsun? Göster bakalım. Gel narlar burada. Evet, görüyoruz şimdi Beyzanur'un burada. yaptığı eserleri de görüyoruz. Oo, ne Boyaları kadar güzel. yaptı. Ne kadar güzel. Ahşap boyaların astarını atıyor. Ahşap işlemelerini, boyaları yapıyor. Evet. Astarlarını atıyor. Evet, bunları da yine İşlem Beyzanur'umuz, küçük minik kardeşimiz yapıyor. Gerçekten kutluyorum seni Beyzanur. Teşekkür ederim. Güzel eserler ortaya çıkarmışsın sen de diğer arkadaşlarınla birlikte. Buradaki örneklerden bahsedeyim evet. size. Bu Versace aynamız. Versace modeli aynamız bu. Ahşap üzerine çatlatma ve örümcek çatlatmayla yapıldı bunlar. Evet. Sonra Swarovski taşlarla işlendi. Daha sonra boncuklarla süslendi. Boya yaldızlandı. Şöyle bu hali aldı. Evet. Bu şekilde. Bu orijinal çatlatma, bu örümcek çatlatma. Bu model ağırlıklı. Alttan da alabilirsiniz böyle. Evet, gerçekten çok güzel bir eser değerli izleyenler.
taşlarıyla, özel çatlatma tekniğiyle çok farklı bir eser olduğu hemen fark ediliyor. Evet, göze çarpan eserlerden biri yine. Bu güzel eserleri üreten Eskitme çalışması var. Grup halinde bunlar bazıları. evet, Bazıları şu solun ayna da bazıları gerçekten grup. çok Evet. güzel görünüyor. Alaca. Bu da yine aynı teknikle yapılmış bir çalışma. tabii ki. Burada normal mozaik çatlatma göreceksiniz. Evet, bu tarafa doğru gidiyoruz hemen. Bunlar kadife tozuyla, yani seramik bu. Kadife tozuyla yapıldı bunlar da. Serpme kadife tozu. Evet. Buna gidip taşlanarak Kadife tozu, kadife tozuyla yapılıyor. Evet. Kadife tozu, evet. Bu eski lambalarımızı bu hale getirdik yine. Süsledik. Evet, gerçekten çok şirin olmuş. Pratik oldu. Mozaik çatlatma bu da. Farklı bir çatlatma örneği. Bu da farklı bir çatlatma örneği. Bunlar grup halinde böyle. Evet. Bunlar ahşap grubu. Transfer ve tamamlama. Boya tamamlamayla yapıldı bunlar. Evet. Eski küplerimiz var. Onları restore ettik. Restore ettikten sonra çatlatma boyayla yine o Aslında şekilde o hale küp getirdik. bence orada Evet. çok görünmüyor gibi. Evet, şu anda daha net görünebiliyor. Orijinal eski bir küp. Bu da yine çok güzel bir eser değerli izleyenler. Bu arada cam işleme var burada. Aynı şekilde cam işleme. Evet. Buradakiler de kurdele nakışı. Orijinal kurdele nakışları bunlar. Ağır nakışlar. Bu geri dönüşüm penye atletler, eski atletleri toplayıp geri dönüşüm yaptık. Bunlar aynalar bu gene. Evet değerli izleyenler gerçekten inanılmaz bir görüntü oluşturmuş. Eski atletlerden Geri dönüşüm. inanmak çok zor ama güzel bir çerçeve oluşmuş. Tabii bu söylemeselerdi inanın bunun çatlatma bir eser, çatlatma değil tabii ki bu eski atletlerden olan bir Penyeyle, çalışma. evet. Penyeyle olan bir Tel alanın çalışma geri olduğunu dönüşümü. anlamak mümkün değildi. Gerçekten Bunlar da yine çok el güzel yazmalarımız. çalışmalar. Yemeniler, el yazmaları. Evet. Yöresel onlar. Peki, verdiğiniz bu güzel bilgiler ve Elazığ'ımıza, bu güzel Anadolu ilimize verdiğiniz güzel çalışmalardan, katkılardan dolayı teşekkür Biz ediyoruz. teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.